Konsak Songpi, nula chu isah ding dan u e. Langa lamkai ho jong hung ding uvin jat ven lang. Lau pu, langa hung ding u. 16, Olha, kum 2022 nikho a, Molvailup Baptist Church in Platinum Jubilee mang dinga hung kalsong jouse jana kahin peuvin, lemjang kahin lem soh kei uvin ahi. Program hi acham lam tah in hin phongdoh inge kating, songmun a kimanchah niu program hi phat homtoh ding hi keima Pa Jamdou kahitan, Pastor Central Church, Kanan Veng, Imphal hung hin tin, abana hi maicham semna hung hi ding, maicham semna hi hung kichai ding, maicham semna hi Haosapi Nu Bungkhoneng in ahin nei ding ahin, maicham semna hi hung kichai ding le, song hondohna phat, kin thempu in phat ahin lah pei ding ahin tin, hichu hung kichai ding le, dah thalkapna hung hi ding ahin, thalkapna hung kichai ding le dah chupna hung hi ding ahin, dah chupna kichai ding le Jubilee lapi sahdohna Youth Department hon ahin nei diu ahin, tuni nikho a hiche lai songmun a dahpi chum dinga deisahna hung chang mi ho hi mi 15 ahin, hiche ho hi amaho ana kigot theina diuvin amin hin sim lhang kating. Amasapen a hi Founding Family Pa Onmang Haokip, ama hung hi ding ahin, abana hi Reverend Tonglet, President KBC hung hin tin, abana hi Reverend Doctor M Thongkhosei Haokip, General Secretary KBC hung hin tin, abana hi Pastor Paominthang Haokip, Pastor KBC number 17 hung hin tin, abana hi Reverend Tonglal, abana hi Reverend Thangneo, Reverend Thanglen, Pastor Ngampao, Reverend Lamkhosei Chongloi, Pastor Jamkhohou, Pa Letgin, Committee Chairman, Local Head Deacon hung hin tin, 15 na hi EKCA President Pa Jamkholun hung hi ding ahi. Amaho hi tuni nikho a hiche lai mun a Jubilee melchihna dahpi chum dinga deisahna hung chang u ahin, tuhin ipi hijongle phatte ho jouseu dama ikichai diu le Pathen loupina iboldoh diuvin Reverend Tonglal Haokip, Pastor KBC Central Church, Kanan Veng, Imphal in taona manpeh le kipah um inte. Jan muthim kajan choldo nauva kona eikaithou uva, tuni nikho loupi tah eitia kapu kapa te hon amu khah lou, tua jong kahinkho uva kana mu khah lou nikho thah, phat thah, nikho hoitah, nikho nomtah nangman eipeh jeh uvin kakipah uvin, namin theng kahin thangvah uvin ahi. Pakai phat achesa in, kapu kapa te hon nangma houkhomna ding hin ana tungdoh uvin, tuni hin kum 75 kahung lhing tauvin ahile, hiche nikho chan gei a eipui uva nangma nahi jeh in kakipah uvin, namin theng kathangvah uvin ahi. Phat khat na kona tuni kum 75 chan eipui pau ka Pathen mama chun tuni nikho a jong nachate ho kakimanchahna diu phat bul a pat a chaina chan gei nangma lhagao in neiumpi diuvin kataovin ahi. Hiche song kihongdoh ding ahin, ahin hongdoh ding nalhachapu jong mangchan lang, navahchoi la hin sa ding ho mangchan lang, tunia hung kibol ding, hung kitong ding thil ho jouse hi phat abul a pat a eipui pau mama chun tunia pat a jong athah a kalungthim u, nangma songpi nahi banga keiho jong detchatna hinkho kaman khom thei uva, nangma dinga hi longlou hela hinkho kaman jing theina diu nachate ho khat cheh neihoulimpi ding kataovin ahi. Kakipah uve Pakai, phat pha nangman neimusah jeh uva, nanga namin kathangvah uva, chukit a tunia minister ding ahin, program ho kapal uva pat achaichan geiya program a hung minchong ho ahin, kabol ding katoh ding ho jouse nangma khut thenga lhangin thangvah pumpum in ka Pakai u Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Abana hi maicham semdohna phat hung hin tin, hiche hi Haosapi Nu Bungkhoneng in phat hin la le kipah um inte. Kipah um in, tuni hin Pathen mapuina jal in Platinum Jubilee kum 75 hinna Jubilee a, hitobang phat ho jouse program hin a, hung ho jouse naboncha chung uva kakipah in, amasan, kajanau salam kahin bol uve. Kipah um in, tuni hitobang phat ho ina gon uva kipat Pathen mapuina ichang uvin, pastor te ho ahin, ahilouleh khosung mite ho ahin, sah le lhanga ngailutna neitah a hung kalsong te ho jouse, hitobang phat pha le phat ngaitah ho hi imu toh kilhonin damsel a phat te ho ichai uva, dama inlam ilhun soh kei theina diuvin, chukit jongle mabana jong kum 100 chan gei hitobanga hi Jubilee te ho man kit theina dingin Pathen in mapuina, mabanna hin phattheina jong ka ngaicha in, chukit jongle achesa chunga jong kipa thu kahin seiyin, hiche chun keima hatlou pen hijongleng maicham kahin lui je, keima phat chu chan chu tante. Haosapi a konin lungmon umtah maicham luidohna phat chu kichai tan, tua hi song hondohna phat hung hi tan, kin thempu in hiche hi ama deilam tah le ama phatsah dan tah a kan kinan lah ta dingin ama khut a kan pedoh tan ahi. Hitabang kum 75 Platinum Jubilee eimusah theiu Pa Pathen loupina chang hen lang, nangho jouse jong Pakai u Jesu Christa minin nabonchauvin salam kahin peuve. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai hi phatah beh ahin. Hitabanga song ho hi ivet uva le kum 25 Silver Jubilee akiphuna ahilou uva le, eiho KBC founder Reverend A. Singson te min jong ana kimun, abana kum 50 in na Golden Jubilee jong ama khang in jong ina bol kit uvin. Tun kum 75 jen eimusah thei kagel ahile, langkhat na tahsan lama kakipah lheh vangin, isanga hin eiho pu president ho tabang ahilou le adang dang in bolna lai jongle kadei nalai hi, hijongle tomun jeh ham khat na, protocol dungjuiya keima jong hitabanga nin min pahna jal in kakipah in, nangho jal in Pathen kathangvah e. Hijeh chun tuni nikhon ajo teng le, kolanga hi ja dinga lom, greeting ho, man ho jong hi, sunglanga jong kimangcha ding ahi jeh chun, ajo teng le ana sei, ana la, greeting ana pe tau tin, kolang nisasat toh lemchan lou jeh hin, agana thei joh hin, ana kimangcha hitin. Kagel ahile, Bible chang mun khat mun ni, mun sim masang kati. Samuel, First Samuel bung 7na chun hitin asei. Samuel in Saul kum khat alan, Mizpah le Jeshanah kikah a aphutdoh in, amin jong Ebenezer asah tai, ajeh chu, hikoma hi Pakaiyin eikithopiu ahi, atina ahi. Sappao a khu isim ahile, "Thus far the Lord has helped us." Literal tah a le ding chun, tu chan gei hin, hilai chan gei hin, Pathen in eikithopi nalai uve ati hi ahi. Hijeh chun, ajon haosapen maicham abolna, kum 100 jong mu thei nin jong, vangnei thu, vangthu mu te, ti jong chu ahi. Kagel ahile, atahbeh mong in, kum 75 jen hinching Pathen loupina, pachatna, thangvahna eipeh u ahi. Hijeh chun, ipi jongle, amasapen in, song hi ipi a iman u ham, song kimanchah dan hi. Kagel ahile, houbung lamkai te ho hi fel kasa thei lheh jeng uve. Song kiphut a jouse ban neitah a, hetah a ahin bol u hi. Mun dang dang a, lhang deh a um louva, hitabanga lamkai te ho, houbung mite hon ahin bol u hi. Loupi kasa lheh jeng in, nangho jal in Pathen kathangvah in. Tua ihondoh diu song jong thupi tah in nahin bol uvin, kipa umin. Song hi atahbeh chun, vannoi leiset a, Israel te masanga, Assyria te, Babylon te, Medo Persia te, lang koi civilization a khangtou jouse ho hin song ana mang uve ti chu akimu, thusim a, vannoi thusim a. Israel te tahsan jal a, eiho dinga hi, Israel te hi ipu teu chu tahsan jal a, thisan jal a hilou a, lhagao a tahsan jal a, Christian hung kipatna hi Israel te Judah mite ahi tin. Amaho jeng in jong, hitabanga chu Jacob in Bethel a song aphun. Chule Samuel in hiche amite toh gal akisat na a, hiche hi Pathen in akithopi uve tia, sakhi khat na aphudoh ti ho chu ina sim tauvin ahi. Joshua lamkaina in jong Israel chaten Jordan vadung agalkai uvin jong song kiti hi ana lhohkhom uvin. Hiche laiya hi Pathen mi lungsetna, Pathen in akithopi nau, gal ijo nau, twi gal ipal nau ahi ti jong chu ana sei. Kitepna Thah lang ivet kit na ahile, solchah Paul in jong, hiche Athens khopia Areopagus kiti muna chun ivet na ahile, min milim semthu song in tampi ana sem uvin. Nisa Pathen, go Pathen, twi Pathen, mei Pathen, tahi thing Pathen, abon a tampi agol u. Chuche chu, ajole, hiche Pathen lah a ajao lou khat, ana um kha le ibol gim vinte tia. Hetphah lou Pathen, kiti khat jong ajaosah u hita chu. To the unknown God ati uva. Hiche chu Paul in, hiche nahetphah lou Pathen chu ken, tunia hi kahung lhangsap ahi tia ana sei chu ahi. Pathen natoh le, thil kidang abol ho hettohna dinga bou hi song iphu, ahin, khonunga khangthah ten Pakai natoh kidang chule khanglui miten Pathen angailut nau le anatoh u hetdohna diuva, iphu ahi. Atahbeh a chun tonsot songpi chule bulphu dihtah chu Christa bou ahi ti chu ana hejing u hitin. Hijeh chun tuni nikho hin, kahin doh masang uvin, chairman taona hin mang masang katin, hitabanga kum 75 jen eiching uva eikaihoi u Pathen, henga kipa thu seina le ahung lungding phat na Pathen in, hinkho damna eipeh uva, kho jong, chule houbung jong aban bana Pathen mapuina ichan thei nadiuvin, ilungthim cheh uva umkhom u hitin, ilungthim uva ibon uvin taona mang u hitin, keima lungthim pang kate. Aima ti chana kikhel ti neilou, kahinnau, kadamnau, nitin le phat tina eiching jing uva kapau ding ka Pathen u, Pakai, nangma ka Pathen u nahi khah jeh in, kakipah un nangma kahin thangvah u ahi. Pakai, masangin kapu kapa ten songbul thingbul, ana houvin, Hepa, hitabang chun thilha sanga ana kichauvin, hitichun kithoina le jat chom chom nangma, het masangin ana chon tauvin. Hijongle, twipi gal lama kona missionary te nangman nahin tilin, kagamsung uva keiho jong nangma kipana thuphan nahin salvah uvin. Pakai, tuni nikhon, Hepa, hiche nangma kipana thupha kajah uva pat a, kapu kapa ten, hiche laiya Mualvailup houbunga, houbung masapen, teho, ahilou ahile, evangelist teho, ahilou ahile tahsan chate, amasa tehovin, Pakai, kiloikhomna hin bol uva pat, tuni hi, Pakai, kum 75 ahung lhung tan. Hepa, hichan geiya eihin kai jing u Pathen, thangvahna le vahchoina nangma kahin peuve. Kum 25 Silver Jubilee jong nahin musah. Abanin kum 50 jen jong nangman nahin musah kit in. Tun jong kum 75 Platinum Jubilee mang thei a, Pakai, houbung mite ho damna binna pea, Board of Deacon ho ahin, alam lama lamkai kimangcha ho, ahin, chule tu chunga, Platinum Jubilee Committee ho jong namangcha in, hoikei chan tabang chun nakithopi in. Chule, kholam, khosung lama, vaibol ho inpi te hin, Semang pachong atohkhompi ho ahin, chule adang dang tabang chun nangman phattheina boh a, kho le veng, avel a ho, ngailutna le lungsetna chan uva. Pakai, tuni nikhoa keiho jousen, nangma mi lungsetna, mi hepina, thilbol kidang te ho, hiche songa hi Pakai keihon, atahlangna a kakoi u ahi. Song hi kahou diu jong ahipoi, ajeh chu songa nangma nachengpoi. Nangma mihemte lungsung jousea nacheng in ahi. Hijeh chun Pakai tuni nikhon, songphu, bulphu dihtah chu, nangma nahi ti kahetdoh jing uva. Hiche song kamu teng ule, nami lungsetna, nami hepina kageldoh jing thei uva. Nangma toh kitimatna hinkho kanei jing thei uva. Song asan banga katahsan nau, sangtah a kaum uva. Song adet banga, long louva tahsanna, lon lele louva hinkho kanei thei uva, thutah la dia, hitabanga chu hinkho kanei thei cheh nadiuvin. Pakai, tunin nanacha keima, hinglel hatlou lhasan in, nangma minin hiche song hondohna kanei ding ahi. Hijeh chun Pakai, hiche song kahondoh nau ahung hi, nangma jeh ahung hi. Pakai, keima namanchah bou kahi bouve. Nangma soh kahi bouve, Pakai. Hinglel hatlou lhasan kahi bouve. Hijeh chun Pakai, nangma hung kichoi anin, nangma hung loupin tia, nakhut thenga eilhana, ijakai namin loupi thangvah puma, chonset le thina kaum laitah uva. Chule, hiche song tunia kahon u hi Pakai, kum 100 lhinna centenary jong neimansah kit nalai uvin. Aban cheh sesquicentenary, aban bana jong kaman jing thei nadiuvin. Khosung jong phatthei boh un, houbung jong phatthei boh un tia, ijakai namin loupi thangvah puma, ka Pakai deitah u Jesu Christa mina kahon tauve ahi. Hiti ahijeh chun, eima Pakai lhacha, Reverend Doctor M Thongkosei Haokip, General Secretary, Kuki Baptist Convention in, tuni nisim 16 December lha, Pakai kum 2022 nia, hiche song kiphut hi, Mualvailup Baptist Church, KBC number 17 kiphudoh kal, kum 75 lhin kum, Platinum Jubilee geldoh jingna ding chule, Pathen natoh kidang ho le, ami lungset het jingna dinga, Pa Pathen, chule, Chapa Pathen, chule, Lhagao Theng Pathen mina kahondoh ahitai. Achunga, apolanga thil kisun simdoh kating, imu cheh u hile jongle. Mualvailup Baptist Church, KBC emblem aumin, Kuki Baptist Convention number 17, Platinum Jubilee, 1946 a pat, 21, 2021. Ningkum a chu hiding ahitai, hijongle, ihet bang uvin, boina, Covid le adang dang boina jeh jong hintin, chuchun, athupi hi, Pakai chu kasongpi ahi, Second Samuel bung 22 chang 2 na ahi. Tuna kapu kapa teu khanga pat, namithengte kiloikhomna dinga natundohsa, houbung kumsim 75 lhinna nikho loupi neimusah tauve. Kasongpiu le kakinepnau, chumang Pathen, nangma loupina hijing tahen. Jubilee kin thempu, Reverend Doctor M Thongkosei Haokip, General Secretary, Kuki Baptist Convention India. Nisim 16 Pollha, 2022. Jubilee song hin tudoh Pu Jangkhohao Haokip, Haosapu le insung mite. Pathen in phatthei boh hen lang, ikipapina vena vele khatvei, khut beng cheh ute. Tuna chaina in thukhina hin nei kating. Hiche hetjingna song kiphut hi, koitabang mihem hihen lang, ganhing hijongle, gancha hijongle, hetna sa a suse, subal aum le, Pathen in achung thu atan ding ahi. Ahinla, hetlou jeh a suse subal aum kah le, Pathen in ngaidam hen tia kahasei ahi. Loupina Pathen chang tahen. Amen. Loupi tah in Reverend Pun songte ho, Jubilee Janglum songte ho hondohna nei tan, hichan gei, program hichan gei damsel a ipu Pathen thangvahna piu hitin, Reverend Pu chunga in kipa thu avel in kahin sei kit in ahi. Tu phat na hi khalkapna hung hi ding hin, dahpi chupna hung hi ding hin, hiche hi ipu ipa teu khanga chu chonni hanni le chonni kho hanni kho melchihna dahpi ana chup uva thal ana kap u hin, hitobang ho chu tuni chan gei a hi eihon jong ipailhah thei nailou ahi jeh a chu hiche ho melchihna ding le aban le Pathen loupina dinga ibol u ahi jeh in, Thal i kap diu, dah pi chup diu hin, thal hin kap ding hi Pa Lalsei, houbung upa hin, Pa Houglun, houbung upa. Amanin thal an kap chai teng le, dah pi chum dinga deisahna hung kinei ho hi, aban cha a dah pi an chup diu. Amaho hin nga vei cheh an chup diu, hichu mi 15, kum 75 hung hing ding ahi ti chu kan phondoh ahi. Tin tun, thal kap ding teni chun, phat hin kilah ham tale kipa min te. Chuna banin, committee lamkai ho, mo lamkaina noiyin, dahpi chupna hi hung kipan ding hin, founding family a kona Pu Onmang Haokip in an chup ding hin, phat chu hin la kan tale hin kipa min te. Abana hi President KBC Reverend Tonglet in an chup ding hin. Abana hi Reverend Doctor M Khongsei, General Secretary KBC. Abana hi Pastor Paominthang, Pastor KBC number 17. Abana hi Pastor Reverend Tonglet. Abana ni kigo dingin Reverend Thangneo. Abana kigo dingin Reverend Thanglen. Abana hung kigon dingin Pastor Ngampao Monoi. Abana hung kigon dingin Reverend Lamkhosei Chongloi, Pastor, Independent Church, Kaithemanbi. Mualvailup houbung Pathen in phattheiboh jing hen. Abana dingin Pastor Jamkho, Mission Assistant. Abana hung kigon dingin Pa Letkin, Committee Chairman. Abana hung kigon dingin Pa Thangvin Haokip, Chairman KBC number 17. Abana hung kigon dingin Pa Jangkho, Haosapu, Khotol Haosapu. Kangto Haokip, President EKCA, EKCA in Eastern Kuki Chief Association ati ahi. Kipa umin, dahpi chupna chu kichai tai. Khonei Youth Department ho kona Jubilee lapi sahdohna phat hung hi ding ahin, hiche lapi sahdoh dingin nungah gollhang hung kigong uvin tin, program mu jouse chun, program nung langa chu lapi chu um ding ahin, hung kigong uvin lang thu chu themkhat kahin sei got nau, kigot ta chu na. Hiche lapi hi tuni nikhoa lapi sahdoh diu hi, gollhang Thangjahou Haokip in min sempeh u ahin, ama jong tuni nikhon ilah uva ahung lha thei in, ajo lam teng le hall sunga jong hi mipi ho mu thei dinga mial kiphondohna jong um ding ahi. Hichu kahin sei in tin. Kipa umin, khonei nungah gollhang ho a konin Jubilee lapi sahdohna phat chu ahitan, kichai tan, songmun program hi tua hi kichai tan, tua hi mipi ho jouse, hilai hall mun a chu ilut diu, hall mun a hi program aban chu ijom diu hintin, mipi ho chulai mun a nakitol lut dingin temna kahin nei ahi. Chule usher hon, mipite ho touna dinga lom ho ipeh diu hintin, lamkai touna dinga lom ho isem dungjui uva chun tousah diu hinte. Ka gam le ka lungthung ti. Ei ngailut kidang chu vahchoina. Tuni nikho phat chomcha chulai muna ikimanchah kit diu hintin, sah le langa hung kalson nu le pa te ho hin, gol le pai te ho hin, haosa langa lamkai ho hin, ahilouleh lhangsung kiloikhomna lamkai chom chom hin, hou lamkai hin, avelin nangho jouse kahin lim kit uvin ahi. Kei hi kamin Jamdou hin, kakho chulai mun hi hin, kaumna hi mission ahin, mission compound Kangpokpi hin, ka-o jong ngaipon, kamin jong ngaipon. Chuna chung chuna chu o jong, chapang ho toh kisin kei le, khoh jong kakhoh kit ahin. Kamel hoi jeh seh seh a hi hing nana kahi kit. Chuchu themkhat keima chanchin thu kahin seidoh in tin. Tua hi limna thusei hung hi ding hin, limna thusei hi Pa Letgin, Jubilee Chairman. Ama in phat hin le kipa min te. Thusei ho jong hi chomcha cha alhing kei kei a hung kisei ding ahi. Akisei lou ho chu alhing lou ahipoi, akisei lou ahitai tia ilah diu hin tin. Amasapen in hitabanga kum ni kum thum hung kigotna sunga mi bol bangin kibol jou hijongle, tuni nikho kum 75 ilhin nau, songpite ho hongdoh thei le, jet le vei a u le naote ho jouse, hiche kin a hung lha ho jouse, amasapen in kajanau le kangailut nau salam kahin pesoh kei uve. Ikipa nau um? Khoneite hi jong hi, tunia hung ho bep bep kahiuvin, kan del tho le, abang hi avon chang kisop mingim jou lou kamu uvin. Tuni nikho in amasapen in, tu chunga dinga, kin thempu a in panpiu, Doctor Reverend M Thongkhosei, chukit le in neipi, khatvei in dindoh piu le kipa min te. Abanin Pu President KBC chukit le neipi Reverend Tonglen ahin, kipa me. Abanin Gambih Pastor Pu, Pastor Pangminthang le neipi. Pastor pi hoi lang gei tamu. Kipa me. Amani hi, kimi naote ahin pastor pi jong akiti thei pon na. Totna pastor pi kiti ji uve. Abanin, hiche khosunga dinga, ahilou le, eiho lhanga hin, Pathen lhacha tile, Pathen natong eiho KBC a worker ho hi im behseh thei pouvin, hijongle inei sunsun u. Hiche khosunga dinga jong kanei sunsun u, Pastor Lamkho. Le neipi. An neipi hung lou na. Oh. Kipa me. Abanin, Molnoi, Pastor Pu, Pastor Ngampao. An neipi. Kipa me. Abanin, Pastor Tonglal. An neipi hoi lang gei tamu. Abanin, Pastor Reverend Thanglen. An neipi. Abanin Pastor Thangneo. An neipi la. Kipa me. Phondoh ding hi tama tama hin. Abanin Pastor Sehboi. Langa hung tou le kati ahin. Ama lim kakap nom e ti jeh a chu kholanga tou ahin. An neipi. Keiho a dinga, ama jong hi, pastor jong le, ama Gambih pastor pa le, ama hi tuchan ding mong mong a kan kou ahin. Ahinla tuni nikho hin amani tuchan kipansah le, kiminset te ta chu, amani hi touna thei tia tou tante ti chu ahin. Tu chungin, gel sang sangin, Pathen lungset nei chang uvin, mi jong atamin kagel sang uvin. Hijeh chun, ahung ho jouse chunga kipa thu kan sei e. Abanin, akho a houbung lamkai hung ho jouse, amin chin kipha hijongle, akho a houbung lamkai ho jouse, imna mun cheh uva khatvei hung dingdoh ute. Akho a houbung lamkai ngailutna jal a hung kalsong ho. Kipa me, nangho jal in Pa Pathen thangvahna kahin pe e. Abanin akho a haosa ho. Haosa lang ho. Angaina hi haosa ho hi asal lang toh kikopsah jeh a chu nung langa kan tousah u ahin. Tuhin lhang sunga dinga, ilang in mi akilhom in, sumil theilou. Ahilou le kiloikhomna jouse a kijao jing ahi jeh in, koi hou lang ahin, leiset lam ahin, tahsa lam hijongle. Hitia chu kipunkhom ahi jeh in, tu chunga EKCA President, General Secretary, um han lou mo. EKCA President Pu Jamkholun, Chief of Kultu, umlou na. Ama umlou a le, ama niam lou a le. Abanin KSO Kamjong, Pa Lalboi IC President, General Secretary Ngamlun Vaiphei, Lakhan. Ale tua hi EKCA President le General Secretary ahung poi in. Ama toh khompi ho mi ja nungam veu te o. Khatvei hung ding doh le phante atoh khompi ho. Tu chunga lapi simpiu, Gollhang Thangjao ama hi Sahei haosapu ahin. Ama jong tu chunga ahung lhah thei jeh in achunga kipa thu isei uvin. Ahinla gollhang ahi vanga ama ahung talou ahi ti chu kahin phondoh ahi. Abanin hiche Molvailup kum 75 ahung kilhinna hi. Koi jeh ham iti le tu chunga hi, ajou in jong lan jong ija tauvin, Pu Jamkholet le Pu Patong. Amani mapuina jal a chu tunia hung kilhung thei ahi jeh in, tunin amani chet chu um tahih jongle, amani atu achate ho chu, tunia Pu Jamkholet le insung mite, ahilouleh atu achate ho hi, Kolgam a um ahi jeh uvin, amaho ahung doh thei tapouvin, hijongle Pu Patong, ama, ason achilhah te ho jong, eiho lah a jao thei jeh in, amaho chunga kipa thu isei uvin, chukit le amaho jong, Pathen jana, hung dingdoh le kipa minte. A family uvin na, ahung sese chu kati e. Kipa me. Amau jong hen Kuki a mi li ahi ve. Kipa min tuni nikho in, jet le vei a, houbung tina kana kithe in, ahilouleh kouna kibol in, kiloikhomna jat chom chom ho jouse jong akipe in, amu lou jong um diu ahi, ahilouleh keimo tah kahung uvin kahung hom jou pouvin, hijongle tunia, numei jinei doh ho ahin, akichou doh ho ahin, chukit le khojet khovei a lhangsung hina kikou ho jouse ahin. Tunia hung ho jouse hi, Pathen in phatthei naboh uvin tin, ahilouleh, tunia ihung ho jouse hi, Molvailup khosung houbung sung ngailu nahi uve ti kahin phondoh nom in ahi. Aum ho jouse Pathen lungset, Pathen min jal in hung dingdoh soh kei leu hen phante, imna mun cheh uva. Ding u te, ding u te, ding u te. Kipa me, nangho nahung jiuvin jong alolhing e. Natou taute. Abanin, khosunga kona ana choudoh ho jouse. Ahung ho, akikou ho jouse, khatvei hung dingdoh leu hen phante. Achoudoh ho. Koima choudoh hi nom lou ahitai na. Kipa me. Ahile tun khonei te sese mi ja nom am khatvei dingdoh te khonei te sese. Acheng lou ho ngan dingdoh kit e. Kipa me tou taute. Ingailutna jal uva, ibonchauva acheng hiuvin, ikhohsah jal jeh uva jong chu, akichoudoh ti ding hi koima kinom lou ahi na. Eiho jong chu kum lhung gei kim talou ahi na, ahivang min akichoudoh nahitai tia le ilunghang a, mi sambu thang di di ahi. Hijeh a chu chulang ho hi houson akichou mong mong tai ti lou a le. Koipa ham khat ham hile, soisan soivom akinom den lou a le ama chu, akichou tai kiti thei lou ahi jeh in. Tunia ho jouse hi, bet le tham khosunga nei ho jouse kisuhthei uvin. Acheng hi soh kei tauve ti chu lukha pena kahin sei hin tin. Mi na sei khel a ma le Pathen min in kingaidam u te, kakipah e. Abana hi, labung hung hi ding hin, labung hi nute ho. Hung hi ding hin, hung kigong uvin lang, langa hung potdoh uvin lang. Christmas lai le, buhon ho la sah phat nei tai kiti ding hin. Tua hi. Nute ho hi alhom uvin, akiseimo uvin, bu jong hon uvin, cha jong hom uvin. La jong asahdoh diu nam kati le lam jong kalam diu ahi ti kit in. Tua hi lam jong nan tho peipei kit diu hin tin na phat sung uva hi nabol ding sese, nabol ding, nabol chaichai u hin. Noi langa khu, buhon a nache kit diu le kilom in. te hon themthei le jing uvin, na o jong nei in, lam jong na them uvin, ana lah uva chu, thuchang chu kaha ja poi. Lungthim chamna ti mun khat lai chun. Hiche lai chu tuni nikho a, hiche Jubilee thupi toh jong kitoh in, aban le chamna inei diu toh jong kitoh in, kipa um lheh jengin, nilhah jongle phat nalo kit diu ahi. Lenkhomna hi kigong kit uvin lang. Tua hi souvenir thenso phat hung hi ding ahitan, hiche phat hi pastor pan ana lah ding ahin, hiche masang chun ama ana kigong intin, souvenir langa mopo hon jong kigotna, kigotna nei uvin lang, hiche masangin phondoh dinga kilom khat le ni, ajou a, amel ni kimu nailou ho, phondohna khat hin nei kit ing kati. Golhang Letgin Haokip, President SEKYO, hung dindoh peh le kipa um inte. SEKYO kiti hi South Eastern Kuki Youth Organization ahin, lhang sunga khangthah te kiloikhomna, khantouna dinga kiloikhomna lamkai luboh khat chu ahin, aban le atohkhompi General Secretary Thangjamang Hungam, ama hi, ama jong hi GS ahi vanga tucha ahin, nehon la jao ahin, aban le, khosunga VS Secretary Pa Jamminlun, hung dindoh peh le kipa um inte. Ama jong hi khosung khantouna ding le khosung jephoina dinga mopohna len nei khat le, phat jousea kisaboi jing mi khat chu ahi ti chu kahin phondoh intin. Tuin souvenir thenso dingin, Pu Pastor in aphat chu hin kilah ta le kipa um inte. Kipa um in. Pathen in taona te ho asangin, phat masa pat a program in igon ho, tuni nikho 75 years linna Platinum Jubilee, Muolvailup Baptist Church houbung mite ho ahi. Chule hiche kin gon a dinga hung kalsong ho jouse ahiuvin. Hitobang phat pha, phat hoi chang theilou mi tamtah um hitan. Hijongle, eiho changse Pathen in eilungsetna jal uvin hitobanga boina ima umlou hela dam le bit keiya kipah tah a Jubilee te ho mang thei a um jeh uvin amasapen hatchung Pathen kathangvah in ahi. Tulai hi kipana ding jeng ahin. Ajeh chu tuni hi Jubilee kin khat ahin chule jing nikho jong ho football ve nom ho dinga chu World Cup hi jing nikho final hung hi kit ding ahitan. Kei jong hi football langa hi kalunglut lheh jengin. Argentina te kapanpi ahin. Kakipana khat hi mo hin final peh ding ham tah jeh in. Kakipah lheh jengin. Ahin football jong hi panpi chom chom a kinei jeh ahi, mihem chu la ilunggel chu kibang lou maithei ahin. Hijongle tu phat ho hi vetna hile, phat cheh dungjuiya Pathen lungsetna ho jong ichang jing uvin. Chuti kilhon a leiset lama jong ikimanchahna ho va, phat laitah chu hijeh in, hiche jouse jal in jong Pathen ithangvah uvin. Chule tu jingkah in, kipa thu Jubilee Committee lamkai hon ahin seitan. Seithei chan ahin seiyuvin. Asei ho jouse chu alhing kei ahitai tia hi kilah diuvin kahin, taona kahin nei in. Chule amahon, kipa thu seithei jouse ahin seiyuvin. Ahin amaho a kona chu ahilouleh amaho koma kiseilou tobang ahijeh a chu, Jubilee lamkai ho chung cheh a jong kipa thu iseiyuvin. Hitobanga kin lolhing tah a, boina tamtah um jongle, tuni kho hi nahon chan beh khat a pan nahin lah jeh uva hi, mipi hijat hin kikhom thei a, chule program teho mang thei a um jeh uvin nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei. Nalungsetna kachang jing uvin, tuni khon jong tobangin, lhinglel asam tah hijongleng, Pathen lhacha khat hina jal a souvenir thenso thei dinga hitobang panmun loupi tah teho neipeh jal uvin abol chu jong kipa thu kahin sei ahi. Phat sot tah hin ladoh tang katin, kakinpa chu kahin bol le chuchu kei a dinga phat chaina hung hi tan. Keima Pakai lhacha Pastor Paominthang Haokip, Pastor KBC Gambih number 17 tuni nikho in, hiche souvenir hi Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin hondohna le thensona anei tai. Sunga hung kijih hi hin sim tang katin, hichu keima phat chaina hung hi ding te. Souvenir sodoh. Muolvailup Baptist Church, Kuki Baptist Convention number 17, Platinum Jubilee Celebration, 16 December 2022. Pathen in asim ho jouse dingin phatthei boh tahen, kakipah e. Tu phat hi thupi phat hung hi ding ahitan, thupi a ilamkai ding Reverend Doctor M Thongsei Haokip in, aphat le amun te ho hi Pathen loupina chang pumin hin kilah tale kipa minte. Pakai Christa jal a lhadam kachan khompi, houbung mitheng te ho, lhang sunga, tuni kit a, kum 75, Muolvailup Baptist Church, manna hung ho jouse, avelin i Pakai u Jesu Christa min in nabonchauvin salam kahin peh e. Pakai jal a jana chang Pu President, amin a sei dinga Reverend Tonglet Haokip, chule Pakai lhacha kachan khompi Pastor ho, kachalai Gambih Pastor, Pastor Paminthang ahin, chule field chom chom a, Gambih chom chom a Pastor ho, chule masanga jong kachalai ana pu ho Pastor atamjo ahiuvin, chule akenga um Monoi Pastor pu ahin, chule hilanga tohkhompi, Keithelmanbi langa Independent Church a Pastor pu ahin, chule Pastor hon ahin kilhonpi ajeh teu jong ahin, chule eiho Gambih sunga Gambih lamkai ho, houbung houbunga lamkai ho, civil society itiu, ajoa EKCA na, EKCA, SEKIO, KSO, chule adang dang um ho jouse, civil society lamkai ho ahin, lhang haosa, upa ho ahin, hichelai muna inpipa, inpinu te ho, semang pachang ho ahin, Pathen lungset jal a, Muolvailup khomun nahin sem uva pat a, kho kisem a ahile, houbung aumin, houbung a jong, hitobanga, kum 75 jen ahung lhin ho hi igel a ahile, Pathen thangvah lou thei ahipouvin. Avel vel in, Pa Pathen thangvah le vahchoi um jing tahen. Hijeh a vei a kihei u tin, kihei u tin. Sappao in Happy Platinum Jubilee kiti lala, tese, asei thei lou jong jole, aja ja seidoh u tin. Nang nahung jeh na um chom iti da tahen na, vei pen in na. Tunia Pakai a, haitai kivah ti um ahile. Hiche army ho chu Pathen in imanchah peh diu chu. Na. Chule, eiho dou thei ding ho jong chu, akisuhmosah thei chu. Pathen a pat a eiho ding. Hijeh chun, Pathen ahin, tunin, athabeh in kipeh u te. Ineh chau, personal a ipi neh uvem. Neh phalou lou ding neh. Amin, neh ta, neh ding ho chu kido lou pi chu, eiman kichu chu. Kheini kido jong chu, i ha jouse, i jouse neh chu. Ju jong, ipi a damna ding lou neh chu. Hoina ding hoilou neh chu. Ahivang ngai dong tete. Mi nunchang, haosa palai lai in, ju don. Bible a khun, haosa hon, le hon, ju dinga ju don, ding ahipoi ti chu la. Haosa upa nu pira ju hi bangai lou ham. I gam ipi a i jo lou ham. Ju jeh lou ham sopite ho. Chahsang gam ipi a i chan ham. Ju jeh lou ham. Khulanga Sadar Hills lang jouse, ta 4000 kiti khu, ipi kisei nam tile. Khulai pumpi khu bona 4000, dangka 4000 ham kana kijoh lou chu. Ipi ham tile ju kidam chu. Haosa, chuche laiya, ka haosa te hon, ju adu chan mana, ju adon uva, 4000 kilah u le. Tua, chen ring thei lou uva mo, hibanga i gen thei. Churachandpur lang, Moreh lang, bona. Moreh, haosa masapen koi ham, Pa Solin Baite chu. Ju du tah khat hi chu. Ho ju, kol le Baite ho jouse kichohsah le tai. Kichoh hela amahon i din, li, jin jeng u ta chu. Sopite ho, tunia nam chanin, ahung lhung ding, phat ho, decide abol chu. Tunia eihon, thilpha thil, thudih, lamdih a iche uva ahile, i chate, naote, tute uvin damna bitna anei diu ahi ti he chu. Hijeh chun tuni nikhon Jubilee manna uva hinkho, kitahna hinkho mang ding kigong uvin, dingcha u hitin, khat pat changin kipumkhatna jong, KBC thupi, eiho, i thupi u chu kipumkhatna ahi. Hijeh chun kidoutona, kiningsuh hilouva, hita chu, kithajet u chilchal a i um uva ahile, hijeh chun Pathen loupina hiding, hijeh chun khosung vengsung nom intin, chujongle hita chu khantou machana inei diu ahi ti chu, tuni nikho a, mol tah hijongle, i kitilkhouna hintin, Pathen in hiche tu chunga hung ho jouse, Jubilee manga hung ho jouse, chule ahi din, hiche khosung mite, houbung mite, athah beh in, halna le kipana, lungmonna chamna pe tahen. Reverend Pu a konin thupi ngaitah, songpi banga dinchah ding ahi, ahilouleh, thenna hinkho a, hinkho man ding ahi ti thupi mangcha in, mipi hung kaikhom te ho jouse thupi ngaitah i seipeh uvin, ama chunga kipa thu i sei uvin, Pathen in mangcha jam jing pei tahen. Abana hi houlimna phat hung hi ding ahin, hiche houlimna phat hi, Gambih ho phat hung kipen tin, Gambih sunga houlimna nei, Gambih sunga department ho houlimna nei nom aum khah le, hiche phat sunga hung phat nan lah diu. Abana hi, koitabang ahoulim nom akitin, hiche lai hi, koi hijongle ahoulim nom hon, phat chomcha cha, phat sao vang hilou ding, phat chomcha cha ilah thei uve ti chu kigot thei thei dinga kahin sei in tin. Tuin ipi jongle, Gambih lang ho phat neipe leu hen kipa um inte. Tuni Pathen phattheibohna Mualvailup houbung in kum 75 lhinna Jubilee amanna a jong hin Gambih number 17 in jong kipapina jal in thil neokhat kahin pe nom uvin, hiche chu eiho Gambih secretary pun thil chun chai in tin, houbung lamkai ho hiti ken pan ihung lahpeh u le kipa um inte. Athil hi, thil neocha ahin, hijongle Gambih in jong kakipapi uve tina chu hung kibol e ti chu kahin phondoh ahi. Keiho aphat ni chan chu tante, kakipah uve. Hitabang phat, phat, phat hoi eimusah u Pa Pathen chu loupina chang hen lang. Gambih Men Department in jong Mualvailup Baptist Church kum 75 lhinna Platinum Jubilee ho kipah tah in man thei ho, kipapina le Centenary te ho loupi tah in man theina diu ho phatthei channa, limthona, ti ding ham, kipa thilpeh neo khat kahin nei nom uvin, committee ho in lhomcha hijongle, Gambih sunga pate kiloikhomna, lamkai chengin pate ho jouse thalhenga kahin pehdoh nom u hintin, hiche committee hon hung sanpeh leu chun tia kouna kahin nei uve. Treasurer pu hung le kipa um inte, Pa Jamthinthang. Pathen in houbung le Gambih sunga kiloikhomnau phatthei boh jing tauhen, kipa um e. Kahin hei pang khat amin. Gambih langa nute ho jong hin, tuna hi hung pang jou lou ahitauvin. Gambih nute kiloikhomna ho jong chun hiche envelope hi houbung mite ahin pe u, Jubilee Committee pa kahin pe e. Tua hi, tua kasei banga chu koitabang ahoulim nom ho, ana kigot diu hin, chuche masang chun, Pa Onmang, ama hi phat kahin pe nom in, founding family hin, Mualvailup houbung ni phutdoh lah a, Pa Pu Demkhotong chapa ahin. Achung thu chu ken kasei sangin ama jong hin sei le, hoi jo ding hin, ama chu phat hin pe jeng kate. Kipa um le jengin Speaker pa, ja um tah Pakai jana chang, eiho Reverend Doctor M Thongvasei, General Secretary KBC aman thupi neitah eiseipeh tauvin, Pathen in athusei ho jouse lungthim sunga ichin diuvin, eikoipeh tauvin ti jong chu kaga seidoh nomin, nabonchauvin sunpha. Ei pao a chu isei le hachi behseh lou. Isei le, asei ho mi mo ta kilou nin tin. Adih cha ta nung ju answer bol ho oi kho. Tuhin speaker pan thu asei chu ngai behseh jengin. Kei khat chu amang a met jong khat le ni um ta. Atamjo vang hin statue bangin chat lou beh ni ngai uvin kaven. Hichun kakipah lheh jengin hiche chu. Ati kei chan thuche ho chu ilungsung uva kichin utin, bong hon sun le jan a neh ding akikoi a jan le lhei lhei ji bang khun na. Themkhat khan alhai ding kichin ute. Thungai tah songpi, songpi thuchim chu angai behseh jeng e ti chu gasei nom hen lang. Kakipah lheh jengin tu chung hin, Pakai jana chang tuni speaker pu hin, chule KBC president, chuteng le Pakai jana chang Reverend Pastor ho hin, chuteng le khosung haosa, lhangsung haosa ho, lamkai ho, chuteng le dang dang mipi tunia hiche Platinum Jubilee a hung ho jouse, amasan kangailutnau salam, keiho insung mite thalhengin salam kahin peuve. Tuhin chomcha khat jong chu ningoi jep tauvin, hichun nunglanga tou lamkai ho jong chu phat le phat namu le chomcha khat mi angoi a jun peh ta le chang khat chang ni jong in sei nati uvin. Alangkhat a ken hiche chu sei gon hih jong leng, achesa nikho khantou lou lai khat le ni kasei le, asa chu tila, tulai dinga chu mi jat um tah tah um thei hi kati. Entertainment toh um in. Tuchung Jubilee a kahung lhah thei hi kakipah behseh jeng uvin. Adeh deh in kakipana chu jan lhah hin hou kaikhom jong kahin lap tapouvin. Ahi chu kahung kipat gei uvin, kahung le, keima gari, car a kahung, Celerio kahung ahi chun lampi anom mo nai le. Kachate nin kang kang an tho a chu kahung le, kahung gei uvin, chahsat kahin phah masang peh a pat a light kahin vah uve tan, gei tah in kahung lhung uvin, houin keima kahin lap tapouvin. Ahivangin, kipa um tah khat chu kavangphat dan chu, Janlhah houin kikai talou, tin kachun en hon langa pate ho khat chun, janlhah na thusei ngai val jing e tin hen sei in. Keiho sei ding theilouvin, Pathen thangvah man kamo ti. Avangphatna kipatna chu chu, good morning masanga kamu e ti. Ama chu helou hi dan in kavela. Janlhah chu kom kata president pa le kilom in. Ama toh chun kilom isah le chun ahoi khat jong kai nam kati. President pa hi vet jong avetsah in, athusei jong angei in. Kichu khulang kha ma hi kei a dinga. Kipa um tah chu, tuin tuin themcha khat in sei tauvin tunin kihoi ma kai pouvin hijongle. Kapute kapate ho jal in tuni hin naho lah a dingdoh thei a kaum jiuvin, achesa pute pate ho kageldoh in, amaho jal in Pathen kahin thangvah in ahi. Amasan keima thusim themcha khat in sei leng, ahi sei bom, ahi sei bom suh in. Kei hi kum 10, sorry, tumasang 70 to 75, 6 kikah vel, 75, 76 vel. In between 70 and 80 kikah sung chun conference khat inei uvin lhang uva hin. Hilai conference, mobile hi aphat chin mai jouse na kimang jin. Pathen phattheibohna kho khat ahi ti jong kahen. Hichun chulai chu tulai toh vet kah le, chao khat te va khang chon ahin, ahivangin. Hiche lai chun 70 to 80 kikah chun lekha sim jong ana um behseh lou ahin. Hichun chulai chun conference a kahung in chivel lah, lentul khat mama hin, round khat ahin conference a um in. Hiche chun, lamkai hon, education lam a ilhahsam dan u chu, tukum eiho langa som pe ding khat aum e tiuvin. Chulai tah chu 70 to 80 kikah lai chu isam ichan pha, itoka long la. Ikengkoh kimu lou te khu. Ahile, in dingdoh sah u le, kei chu kahe tan. Kadingdoh khu, ahi dan dan a kidingdoh chu, alhun a, kum lhun langa, lhangtha langa exam kahin pe le compartment te le ko. Compartment in kahung in. Amin chu banga dingdoh sah, o, third division beh chu kile. Ti ko a khoi ta. Compartment a kahung chu lai chu Haokip division, third division akiti lai. Ya chu third division, Haokip division chu ka nga lou e. Manipur a ka la bel bul na lam in compartment in ka hung khan. Chu kan pin. Chu chu nasatah in lhang thalheng in compartment kana mu ti chu themcha ka sei nom e. Ahin Pathen in lungset in, chu compartmental pa chu kang kang in ka hung chal chal in ahile. 81, 82 lama chun BA kan chai in 81 in Pathen lungsetna toh neokhat kana mun. Hiche a kon chun kang kang in ka hung chal chal le kana toh sungin kum 30 le kum 9 sungin promotion li vei ka mun. Ka lah a kon chun achaina chu, Manipur Finance Service, MFS eipe uvin, Sub Treasury Officer sai tua kon pension ka chin. Ka ven ka hel a che so hi. O, keima thepna um poi. Hiche hoiya kon ham tile ka neo lai a, ka nu le ka pan matah a taona man jeh a, amaho, amani taona kona keiho ka hung khah jiuva. Chutah le, bukhing lang lang lhang khat khat ka kichoi uva, kholai a ka lhai u le bana a cha ho hung khang a. Chutah le mipi hung kithou ji. Ka gel le chu chu ka lungthim a hung kilan. O, chuvang hi, nu le pa kon e ti. Pathen lungset jal in tu khang in keiho vang chu lhagao lam a hetthei behseh chu ka um tapouvin hijongle ka pu ka pa te ho phattheina jal in akham kham sun leiset lam a toh neo neo chu ka nei uvin, inchen khosa ka kisem uvin, ka pu te ho khang a hin, ka pa pa te ho khang a hin, ka pu khat hi, ka pu Jamtu Vumdong Senpu kitin, ka pu Senpu Sokhothang ahin, aman, mo, nickname chu Lai Senpu atiuvin, hiche Senpu hi Pathen lungset jal in ka pu sun. Hilang gam ka Eastern lang, eiho, Eastern side lang ahin. Eiho lah ahin Pathen thu kalut masan ana pongin. Ahi deh Senpu te lhakhan te, amahon khun, tumasang in Silver Jubilee ana bol, chulai chun ka pa ana dam in ka pa ana kouvin. Hia kon chun ka pa hi lhanga, si Jubilee a chun, Silver Jubilee a chun, amau hi apu te hoa kona, itobang uva, kimu masapen pu in chi sung bung pate toh, hichea Pathen uva hin kalut masapen e ti vetsahna chun, keiva kon hin ka pa ana dam lai chun, ka pu ana dam talou jeh chun, ka pa chu mombati candle khat khu mei adeuvin, ahitin achalsah uvin, lhanga kho kho het ding ken ho jouse chu mombati detlou khat akichoisah uvin. Chuchun aban ban in ahung kitol uvin. Ka pa a kon chun meivah chu akilah uvin, ahitin akitol uvin. Ka hoi um tah khat, action song tuna nupi hon ngai tah sah tabang chun, phem khat chu abol uvin, hoi tah khat ana bol doh uvin. Hiche chun kana mang uvin. Chujouvin ka pa hung umlou jou, Golden Jubilee hung hi hin kum 50 hin ka pa ana um tapon, ka palenchau ka u Dampu hin akou kit uvin, ka hetkhel lou le cha chun ana che kit tan. Next a hin ka u le ka pa ana um tapon, ahiva, speaker pan ana sei, Diamond Jubilee ti khat chu ana mang uvin. Hiche a chun ana vet kit u le adang ana um tapon, ka pa ho, ka pa chalah a kei chu tahpin kahin kei in kouvin, kei le ka loinu ka che lhonin, Lakhat a jong chun Godi Samuel a neo khat office a min tu jong koina lai mai thei ka pu honin ka che lhonin, hiche chung chun, sung hong doh hile, eiho, tu nam tapon le, Reverend retire Pu Jangngom Vaiho, Reverend Vaiho, chu eiho KBC General Secretary hi lai hin, ama chu sung hong doh hin, kidang kasan, ka lung jong helin Pathen jong ka thangvah in. Tu chungin lai mun a hitabang um kit in, tumasang committee hall a chun ipa lim khat beh in thot in, athu lai ti an save in, ken jong WhatsApp a ka pa passport ho chu kana thot in. Hichea kon chun abanin chea kouna lekha in piu hi ka boi lai tah u hi chun chanu lha lai tah hi chun kana gel mil tan in pi lou ve tin kei lhase thim tan kana um in ahile. Achaina Lamka lang program kana kisem lai u hin. Chi la ngai bou ve, tabang program kan thot mon ti gigin committee lamkai pu chun in hetsah in nahung lou va kho ahi, nai pa, tabang tabang thil ijakai nahung naho, min kiphat ning pa teo, min kiphat ning um sau sau in nahung te diu hen ti phat chun, ajan jan chun 11 hours in, 11 hours in program kan khel uvin, hilang ngailut neo chun kholanga program kho tah tah lou thei lou program a loi le pai hon, ei kou nau, chate ho jin in a chi ding a ka hetsah sa chu, kang tah in, kan khel uvin. Hilanga ding ji chun, hilanga ding ngai phat chun, kahung kigot leu pi pi ham, bel hoi ma kan hoi ijakai ka bol le jingkah lang chun kahung gei tauvin, gei ten 12 makhai pun ka la lam kahung kipet doh uvin. Alan gei ten kahung lhung tan ka sei tan, Pathen ka taonau sangin damsel in kahung lhung uvin. Hichun tuni hin, thil dang dang chu kisei le tampi um ding ahin, lungset um tah phat khat khat le hitabanga ka pate, ka pute jal a, atu atu son geiya Pathen lungsetna kahung chan uva, tuni le phat khat, phat khat le hitabanga i kimin pha u hi. lunghel jong um kasan, tu chung chun themcha khat kimagot jep leng, la koi la khat Pathen la ho khat sah sah la koi keiya sah ding kati chan gei jong chu kagel in ahivangin kana kimagot men tapon, hijongle chu jouse chu Pathen pha eisahpeh lou mai intin, hijongle tuni hin ibonchauva iche diu ngailut jal a katin, kachate ni le kaloinu toh kahong uvin, tuhin tani lah cha chun kachanu khat le, kachanu khat kana lhadoh uvin, chanu khat chapa ni kanei in, keiho tuhin amani le anu keiho thum bou kamu in, tuchung vang ibon a iche diu gamla jin ken jong gari katho jou lou mai thei katin, chate ni jong pha eisahpeh lhon in, amani jong kipa thu kahin sei in, tuhin ipi jongle imacha hijongle, lai houbung ho, hiche platinum geldoh jingna le, achesa nikho, hinkho geldoh jingna le sumil thei louna jal in, keihon jong bel neo khat kahin gong un, hiche chu kachapa teni le anun hin choi intin langa hung intin, hiche chu houbung lamkai ho khut a hin pedoh ding kati. Hiche chu kasei nom hen lang tun, bel chu chate ni hi langa hung doh intin hin chon in lang boi. Tin le nanu toh langa um in lang. Pathen in eilungset nau. Chulai houbung sumil thei lou napute mina chu, napu mina chu pe diu ahi. Hin chon langa. Langa hung kal doh. Lamkai. Sim ga sim doh hen na. Lai ga sim doh katin chulai kasun. Agom gom a, gangtah emergency a kasun. Platinum Jubilee, Molvailup houbung. Presented by Late Patong Haokip and family, kati hi o. Gom gom a kasei jeng a. Chi lungset tah lou ka. Min ka bu na. Hoitobang a houlim ding kati ho chu na kigo nom nam. Chi masang chun souvenir thu hi themkhat kahin seidoh nom in. Hiche souvenir hi achung lang hi velou chun souvenir sodoh kitin. Sodoh kiti hi thu le la mit a mu thei a kisodoh tina hung kipansah dan ahin. Chuin tuni tua hung houlim pa Onmang chu Pu Demkhotong chapa ahin, aman thu chu ahin sei tan. Hiche laiya ama toh ana phutdoh khom mi khat ana um in. Ama chu Pu Jamkholet ana kitin. Jamkholet hi Reverend Doctor Jamkhopao pa ahin. Kolgam a sottah mopohna lentah ana neipa, Christian te kiloikhomna mopohna lentah ana neipa chu ahin. Ama jong chu aum tapon, hiche greeting hin jih page number hiche vah ga velou chun, atupa ahitan, chulaiya greeting hin jih chu. Atupa min hi Doctor Letgouminthang ahin, tu le tua hi medical officer Tamu Kolgam a cheng u ahin. Amaho jong hi apu, apa thusim jih dinga kisei ahile, akhohna khat chu Haokip ahi vanga chu Kolgam sunga cheng natoh anei ahi phat uva chu eipao va lekha jih ho jong hi hahsa ahitan. English a ahin jih uva, hichu eipao va kiledoh a, eipao va kijaosah ahi. Aban le, a greeting ho jong hi English a ahin jih a, chu eipao va kiledoh peh a, eipao va chu kijaosah ahin, chuchu themkhat athu kahin sei in. Amaho hi atute ho hijongle, hiche lai mun a hin ahung lha thei tahih uvin, aphamo lheh jengin. Hijongle, achung thu pa chu themkhat kahin sei intin. Aban lang chu ama hinkho thusim neokhat jong kijih in, aban lang chu ga velou chun, page number 10 chu veleu chun, hiche laiya chu ama thusim themkhat hung kijih ding ahi, hichu themkhat ama hung lou jeh uva thu kiseina pa chu themkhat kahin highlight kahin bol hin tin. Tuhin ajeh a kasei bangin, koitobang sah le langa hung kalsong hen lang, pastor ho hen lang, reverend ho hen lang, ahilouleh kiloikhomna chom chom a lamkai ho jongle houlimna neinom a le phat chomcha cha phat la dingin phat kahin hong e. Amasapen in Pakai jal a jana chang tunia Jubilee message ngaitah a eiseipeh u, eiho GS Reverend Doctor Thongsei Haokip, chule jaumtah eiho President Pu Reverend Tonglet ahin, tengle gambihna pu lui Reverend Tonglal ahin, tengle Reverend Thangneo ahin, tengle tutua Pastor pa Gambih pupa Pastor Pa Minthang ahin. Tin le Molnoi Pastor pa ahin, Independent Church a Pastor pa ahin. Tin le chilai houbung a Deacon Board ho, tin le Jubilee Committee ho le Gambih lamkai ho, chule hung kikhom ho jouse nabonchauvin, ka ngailut nau le ka ja nau, kei le ka insung miten jong nabonchauvin salam kahin peuve. Pakai phai. Kipa me. Pakai phatna jal a tuni tabang kum 75 lhinna Platinum Jubilee damsel a Pathen eimusah jeh uvin avel avel in Pa Pathen thangvahna kahin pen e. Janhi keiho jong kahung gei uvin, kei le ka insung mite hi jan hin pung 7 makhai val jep hiuvin, Moreh a pat in kahung kipat doh uvin. Airport na naote ho koma chate toh kei gari kahin dalha uvin. Tohkhompi Reverend Thangneo le insung mite Lamka pat in ahung uvin. Airport na kakisuto uvin, amaho gari a hi kahung u le lampi anop talou jeh hin, ol thim tah chu kahung uva ahile, kahung lhung gei jep tauvin, houin kai jong chu kahin lap tapouvin. Hijongle, damsel a kahung lhun uva, tin le tuchung chulai Molvailup tabang a Jubilee a kahung lhat thei jal uvin keiho jouse jong kakipah uvin. Hichun houbung mite le khosung mite, tin le committee ho jouse jal in jong Pa Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Tuchunga hung kalsong lah lah, gamla pen hi kei le ka inneipi kahi ding kagingcha in. Tin le tuchunga Jubilee kum 75 lhinna Pathen in damsel a eimusah u hi kipah kasa mama jengin, janhi kahung lhun gei u, hung lhung gei u jongleng kahung lhun uva chun, ipi ham khovah a kahung lhun lou jeh u ham chu kahepon, kahung lhun uva hin lung jong akidang in akhangtou tan, ei um lai chu mei jong lhung lou na, tin le net jong um lou, hoilou ahin. Chulai chu phone jong chu MPT ham khat bou chu ana kimang jin na. MTS. Chu bou chu ana kimang in. Janhi hung vang chun ilung kidang in mei jong vah tan. Tin le lampi ho jong anom tan. Tin le net jong hoitah in um tan ahile. Khantouna hi um tan, Pathen kathangvah in. Ahin kalung akidang in. Molvailup ma hi kihung nung hung lou ding tam tia chu mi na chu igelna kom jong um ji ahin. Hijongle janhi kahung lhun u chun kamang tabang in kagel e kati in. Jongle kipah kasa in tuchunga keiho Gambih na pului ho ima kihi jongle, Pathen lhacha khat hina jal a nin kou nau kipah kasa mama jeng uvin kathao nom thei mama jeng in. Tulai hi seima bang uva chu December lha hi boi lai ahin. Gambih pastor ho jong, tin le Central Church pastor ho jong kiboi mama jeng in. Ahivang chu boina tamtah chu kahin dalhah uva. Hilanga hi kahung kalson u hin. Kahung vang u hin, imacha, houbung a ding le khosung a ding in imacha hoi phang chu kahin po jou pouvin. Hin po ding kati uva jongle, gari in dol kit talou ahi jeh chun. Ahoi pha chu kahin po jou pouvin hijongle, kipana jal in thil neocha cha hi kahin pouvin. Hichu pastor tenin chu hon in lang, pi hon di. Hung kipe doh hon in lang. Reverend Thangneo vin. Nangman phat hin la tan tile kei in ngen si ja chu ken kan la hin tin. Pastor nu, pastor tenin chu hon in lang. Phat jong um nalai ama sei nom ma le sei kit nan tin. Keiman phat chomcha kipa thu kan seina. Thilpeh neocha cha kan peh nau. Hichan chun tante, kakipah e Pathen in. Molvailup houbung le khosung phattheiboh jing tahen lang. Tin le hung lhung kit ding, centenary chan gei jong Pathen in damsel in. Houbung mite, khosung mite phattheiboh jing tahen. Het kan pu. Lang am ta. Lim nin kam bo. Amasan, hitabang phat hoi phat pha, phat loupi eimusah uva Pa Pathen thangvahna kahin pe masa in. Tunia, keima hi kahile, Neikhoching, Molvailup haosapa, kapalen, Pa Thongsei naopa Thonghem, Oijapu Thonghem chanu alenpen kahin. Tunia kahung ding hi Molvailup chanute thalenga hung ding kahin. Amasapen in, chulanga lamkai, hou natong ho, aban le haosa VA ho ahiloule, kapate, kapite, kapute ho, lamkai lentah tah ho, nangho jana le Jubilee chibai kahin pe masa uvin. Tunia keiho chanute ti chu, Molvailup a hin atamjo hi Telsing Maokot te kichengin aban le adang dang sopi u le nao akicheng khomin, keiho song la louvin ahivangin, kana chepi u sot a pat a hi, lhangphong a akihet lou va hi guhthim a kati le, insung min a kana chepi u thil khat aumin chanute hin, kin thupi hilou le, kin atamjo hi khulanga kikhusa hiche lang toh kikop ahi jeh in, Lamka lang ho, hilou le mun dang dang a thil aum a la langa khu, kato thei kham kham kato uva, chanute min a hi thil khat kabol jiu ahin. Hiche jeh chun tunia hi mun ni in thil kabol kigo uvin. Keiho hi tua kahin bol diu hi chanute mong mong min a kahin bol diu chu jou phat le, Molvailup tolkon numei hiche laiya hung khanglen a, aban le mun dang a jinei ho jong chu kahin bol diu ka u in jou phat le phat ahin lah ding ahin. Tua kahin bol diu hile Molvailup chanute mong mong in kana chepi u khat ahin, hiche jeh a chu tuni Platinum Jubilee mu thei a akium jeh hin, keihon jong phamo kasa uvin, kanei lou vang chun muntin a kakihou khom uvin, kato thei kham kham in, tichun kakijamat to uvin, agamkai gamkai a hin sum ho kadong khom uvin, Platinum Jubilee het jing na ding le, ikhosung u ingailut nau vetsahna thil khat ibol lou u kho e kati uvin, kahung kihouto uvin. Tunia hi kei chu ahoulim ding dol chu kahipoi, aneo lang kahin ka u te ho, kani te ho jong adimset in amahon in ngansi uvin, nangin nasei ding ti jeh a chu kahin sei jing ahin. Thil thupi tah chu ahipon hijongle, kabol thei kham kham uvin, steel almirah khat kahin la uvin. Chuchu thil len ahi jin lai mipi bol le mu in nang kidong thei pon. Asunga khun aum in jou phat le ve thei thei ni vet thei u hin kabol thei kham kham u ahin. Chuchu ngailutna jal a keiho chanute in Platinum Jubilee kipapina le khosung, houbung sung kadalhah u, kanungsang u, kanu kapa teu, kapu teu ngailutna jal a chu kabol thei kham kham kahin bol uva. Ahung thei cheng cheng jong dammo veiset a, aboi tilou chu atamjo hi kahung uvin. Mun gamla tah tah ahivangin kakihou uvin, ache thei thei che diu ahi kati uvin, kaji kachau puma hita chu hung kalsong kahiuvin, kabol thei kham kham u almirah khat kahin pouve ti chu kahin seinom ahin, houbung lamkai ho, head deacon pan chabi hung la in tin chu jou phat le, chanute ho pam langa um ho nam jongle nabon uvin hung uvin lang che langa hin, lim jong ikilah diu hin, a hall sunga um ho jong nabon uvin hung dingdoh soh kei uvo, kanite, ka ute, kanaote ho. Chi chabi hi. Kakipah e, Molvailup khosung Pathen in phatthei boh jing tahen. Kipa um lheh jengin tuchan geiya Pathen in alungsetna eiching uvin, boina ima umlou helin, iphat deh ho aban ban in ahung chalin, tua kanaovin ahin seitan, tua chu chanute mina thilpeh chule lim kapna, lim photoshoot kahin bol u ahin, kei hile, eihelou khat le ni um a hile, kei le kei hung kiphong ta ding leng, kamin chu Hahat Lheijahat ahin, kei Thelmandi a ji kanei jin, chulai 2008 in chun, Pastor Kamboi jin, houdan thenga kaji neina dingin lhahna, taona eineipeh in, ama jeh in jong Pathen kathangvah in atohkhompi tunia, hou lamkai ja um tahtah te ho jong, chule ajite ho jong kajana sangpen kapen, avelin ken jong nabonchauvin, Jubilee chibai kahin bol soh kei uve. Keiho jong, hitobang kouna kachan uvin chun, kathao anom lheh jengin keiho ka family uvin, kipah tah in chun kakigong uvin, thanom tah in kahung uvin ahile, gelphah lou helin, jani nikho in kachung uva thil kagelphah lou khat in eilhun den tauvin. Hiche hitobang tosetna le hamsetna kachan lai uvin jong, ngailutna neitah in houbung mi, khosung mi, chule IC ho ahin, chule mun dang dang a ho ahin, eijapha chan uvin, eidelhu uvin, chule kakanau jong kamitlhiu eithehpeh uvin, eilhamon uvin, hitobanga ngailutna neitah a eibol ho jouse chunga, tunin, kasei dinga, ipi ham, amun in le aphat hi jongle kakipah behseh jeh a eingailu ho, eilhamon ho chunga kipa thu kahin sei ahin, nangho jal in jong Pathen kathangvah in, hinla Pathen in kahinkho joh eikoipeh uvin, gari chu si jongle Pathen thilgon joh in, Pathen in itaonau eisanpeh jiuvin, hitobang hin tuni nikho jong kei jong amaho lah a kading thei jin, kipah tah in kading thei jin, hiche jal in jong Pathen kathangvah in, tuni hi kangaito a hile, kagel a hile, lunghel jong aum mama jingin, ajeh chu ipi ham tile, hiche lai houbung sunga jong ngailutna neitah a, chun le jo ngaichang, houbung ngailutna neitah a, Pathen na hangsan tah a natong te ho, amaho jong kageldoh in, amaho jong tahmel in kimu jou hi, hung lha thei hih jongle, lhao lha beh a ahung lhah diu jong kagingcha in, aum talou ho, houbung sung khosung ngailutna neitah a pan hinla ho jouse jong, amaho um tahih jongle, kajana jong sangtah amaho jong kape in, tuni nikho hi, injo a kanauvin ahin sei tan, Pathen in eilungset, eingailut jeh uva hitobang ichan u ahin, tunin keiho jong hin mun chom a ji neidoh ho mina, injo a chu houbung a dinga almirah khat a khamkham a chu kagon ho thu kanauvin ahin sei tan, tuni hin hiche lai khosung boina jat chom chom henlang, mun chom chom a hahsatna boina um henlang, khomun detlou tile, khomun jong ipi ham, chen nomlou, akho jong ngailu lou mi tamtah um nunga jong, kangailu tah ka u teni, khosung angailu hanin, khosung avengbit ji hanin, nunao chaga genthei akhohsah hanin, kitahna neitah hinkho amang hanin, amani dettah a Pathen a akingai han jeh in, houbung sung jong adet in, houbung sung jong amachal in, tunin Platinum Jubilee ho jong ihin mang thei uvin, hichun ka u teni hi chanu mun chom a ji nei ho ana geldoh jingna le kakipanau vetsahna ding, hitichun khosunga haosa teni, ka u te ho, ka u teni thilpeh hi hoi hih jongle kahin bolpeh nouvin, kanauvin hin choi intin, kikimin. Ka u Nengboi um am? Ka u in, ka u teni chu hung hen lang. Athil hi imacha hipon ahinla, nanaote ho, nachate ho, kakipanau chule melchihna dinga kangailutnau vetsahna kahin bol u ahi. Keini hung kilha hon jengin katin. Tuni ja umtah speaker ahin chu, Reverend Pu M Thongkhosei, General Secretary, chuteng le ipau President Pu ahin, chuteng le Pastor ho ahin, chuteng le civil langa lamkai ho ahin, haosa upa, lhang sunga lamkai ho, nute ho hihen lang, houbung lamkai ho, mipite ho jouse kajana kaga pe masan. Katouvin kagel jengin kadindoh da ding tam kati jin, kalungthim eiphut kit jin. Ga dindoh ding kati le kaloinu hung dindoh kit le eisuh thase tabang khat hung um kit. So he o. Tua hi kasei lou le iti kasei dam kati kahung dindoh jeng ahi. Chomkhat ga houlim in katin, lamkai ho jong hi inlam kile ding hi ahiuvin hijongle lungset tah in phat chomkhat ga hung houlim ta ding kati. Kei teni hi, keini hi 2008 na kana kichen lhon ahitan. Hiche langa hi kahung khah be lou. 2011 a chun kaloinu apa, Head Deacon a jong ana pang ji Pa Jangsei chu. Ama aum tapon. Hiche chun kahung in. Akal hi hung kit talou kahi. Kahung louna jeh jong hi tamtah pi sei ding ahin ahinla, hiche hi nangho kom in kisei hen lang le, ipi ham, ama lama ga ki khat nahi, nahi ti diu hin. Ahile kahung lou nau sot ta kaminu jong kithang ahitan, kaja jin. Chongloi ho, iti jiuvin. Langlhanga Chongloi ho, miduh midah jong nei helou maithei u tan. Pastor Kamboi toh kin, numei khat khat kakipui lhon in ahile. In langa kithah jong khatcha kamun lou dan ahin. Chongloi ho, mi jong pe kit lou ding ahipoi, ati ve ti jong kana ja ji. Atahtah chu kei jong kakigel ji le kajachat ji taba. Keiho hung ding phatna hi, keiho hung ding phatna hi, tamtah pi suhto ngai ji ahin. Hicheho chu kin bulhing jou ji lou. Suhto tile phat jong ngai, dampet jong hi ngai, chuteng le chapang ho jong suti ahilou pet jong ngai, chapang neocha cha kitoh kihi chun. Akikhungai kingai le kagel le tua kum 11 lang, pute kho jong kihung sunglut talou hi ne. Ahile, kaga seidoh nom chu tuni kakipana kaga phondoh hi got ahi. Hilai khopi neocha ting katin. Kho neocha ahilou le, houbung jong hita chu mi in aja aja lah a, aja aja tamtah pi um jongle, hilai a in 50, in 60 kho in. Numei phatah khat neipeh u kakipah behseh jeng u. Kakipah behseh jeng u. Hichun langa kahung phah kha lou, mi hon ipi dia lang nahung phah lou ham tile. Pute kangailutna chu kaji hi, ngailutna lhingsetna kanei a ahile. Pute ngailu banga kakigel jeng ahi kati ji ahi. Ahile, itichun, hilai kho a konin itichun, numei phatah khat neipeh uvin. Ka houbung u hen lang ka khosung u hijongle, keini nupa hung kisei phat nahi pon tin. Akipapi lou um pon na, ahat hi. Khosung miten jong akipapi lou um pon ahile. Hiche hi, hiche lai kho a kona jal ahi ti kaga gel, kaseidoh a. Tengle, houbung mi, chutengle, khosung mite jal a avel a Pathen kathangvah kit ahi ne. Tunin Platinum Jubilee imang tauvin. Thilpha naboldoh tamtah pi lah a khat ahi. Chapang nan kho kha u, hiche langa khu nan soldoh uva. Hita chu manchah phatah khat ahi khu, naboldoh u. Aphatah khat jong chu ahi ti kaga seidoh kit chu ahi ne. Tengle, tuchungin Jubilee Committee ho, phabep hung uvin. Pu Letgin in nang tucha nahin chem nan kichoi ding ahi. Kan kichoi taba ahi. Chem kan kichoi in, ahivang sa jong eisat sah tapouvin. Tuchungin vangsetna ti dam. Vangsetna lah jong vangphatna lenpi tah chu kichang kit in. Accident in kitoh in. Hijongle, phatecha cha chun ijakai ahung chalha thei in tuni hin keiho jong lungmong in chelai in kaum thei in. Kei tucha sasat ding kahi ham katile, tichu hilouvin eitungsang kit uvin. Laiya dingdoh hon eihesan san in nang jong, nang jong nan ti jiuvin. Jubilee dah chomsan a kahung pan hi loupi kasa lheh jenge kati ahi. Kakipah behseh jengin. Pathen in houbung jong, khosung jong hi vangbohna thah thah chan in tin. Tahsan chate eilonkhomna alhun lou laiya ahile. Centenary jong mang ulang, double centenary jong mang nalai un kati ahi. Pathen in tunin vang ken vang imacha hiche tin kan choi jou poi, hijongle Pathen in khosung jong, houbung jong, vangbohna thah thah chan in tin, hita chu malam hinkhoa jong hi, keiho jong, kigel uvin katin, kum khat na khat vei vei beh hung ding hi, ahithei hin ngaito pan tauvin kate. Bolkhel kahiu jongle, lungset tah a, khosung mi, la houbung miten jong, neina hetthem diuva kahung taona ahi. Hichan chu chomcha kakipana le, chuteng le, khosung houbung sung kavang, Pathen henga kataopeh nomna jeh a, vangbohna thu kahung sei hi kakipah e. Tu chunga hitabanga kin loupi ibol u hi kagel lai le, kalungthim a hin Psalm number 126 chang 3. Eiho din Pakai in thil loupi tahtah abol in ikipah tauve tin. Tuni nikho hin koimacha kipah lou umlou diu. Kagel in ibonchauva ikipah diu kakinem in. Tu chunga hiche Jubilee hi, ningkum kum masa langa hiche kultuh a Platinum Jubilee mama akimanna a chun, kaloipa jong song hung dinga ahin kou. Message joh ahitan chun ahin kouvin. Kahung lhon in ahile, hiche lai khu hi, jong khovei le aman diu e ti thu chu kana jauvin. Ahin kalungthim a chun, o, hiche phat na keiho hi kana umlou diu tai ti chu kana gelin, ajeh chu keiho term chu ana kichai ding ahitan. Ahivangin la, kidang tah in, Pathen thilgon in hitobang chun, kahung um kit uvin ahile, tuchung in jong hiche lai mun a hin kahung thei kit uvin ahile, kakipah mama jeng uvin. Tunia hung dingdoh jouse chun kipa thilpeh apeh in, kei vang chun hicheho chu kanei pon, jan lhan kapoh khamkham lhon kaninu toh, tucha ju, iti ho chu kankibol lhon tan. Hiche chu keini thilpoh tuchunga kankiken lhon chu ahi mai in, tunia hile kipa thu sei dinga chu kahung dingdoh ahin. Kagel a hile, Psalm number 118 chang 23 in, hiche hi Pakai thilbol ahin, kamit vet uvin akidang behseh jenge. Hiche hi Pakai sem nikho ahi, hiche nikho hin kipah in thanom u hite tin. Kagel a hile tuni nikho hi kipa umtah, thanom umtah nikho ahin, Pathen in kum 75 jen, ahoubung mite ho ahin puiya tuni nikho hiche hinkho ahin jot pahna keima jong chule ahiloule tua hung che ho jouse ijao thei u hi kagel a hile kidang kasa in, hiche gamlang hi kahinkho a mu dingin jong kakigel khapon, kalungthim a jong um khapon, hijongle tuni nikhon hitobang nikho akimanna hin, agamsunga, alhangsunga, pastor hon jong angailu mama in, amaho changseh louvin ajite ho toh hung sohkei uvin. Chule tuchunga speaker dinga nakou president, Pu President ja umtah ahin, chule GS Pu ahin, amani jong, ajite ni ahin kipuiyin hiti chun kahung sohkei uvin ahile, kalungthim a hin midang ija ahung vang chu lolhing kasa mama jengin, kakipana hi kalungthim a hin kagel bangin kaseidoh theipon. Chule, ipi ham Moreh langa iche le Lingpi lhang kita hita mol hita kha kivet le mangjal hiche pi langa ihung le ikom cha khat na um hi kagel a hile kidang kasa in. Jangmol Lingpi kita hitabanga kiseina ho hi. Hilanga hi naicha khat na um ding jong kagel phapon. Tuin jong chun Molnoi a kache uvin ahile. Anai dehset kit in, Molnoi koma um chu kahisa a, akalapa khui ati kit uvin. Hitabang chun Pathen thilsem kidang tah ho, eimi ho thusima kitidam, ahilou le amin thangthang, mol le lhang ho jong akimu hi kagel lai le, kipa um kasa in chule adih in hiche lai Molvailup hi ineo lai nijat na chun hitabang chun, KNA te hung kondohna, KNA ho. Keima hiche khosunga peng kahipon, ahivang jan hi a kahung lhun a kipan chun kangailutna le kakhohsahna hi ajat chom in, in a jong kaum thim nom pon, kalhei lele in, in mun ho hiche U Khaimang te in ahi, ahilou le Oipu Thanglun te in ahi, Oipu Tongkhulun in ahi kitin, kidang kasa in chun, lim ho chu kala lele in, amaho tah ana chenna mun le ana khosahna mun ho chu, imit tah a kimu chu kagel lai le thupi kasan, loupi kasan. Tunin kagel lai le amaho hi igam le inam sunga dinga ahinkho le aphat ho ana peh uva, hichan geiya ana pan ho, tuni chan geiya amaho ana phudoh. Hiche mina jong phat khat le eiho Kuki chate hon ipi ham khat beh ilamdoh uva imu diu jong, taona toh thon na pang jing ute ti jong chu kahin seinom ahin, adeh deh hiche khosung mite hon hitabang eiho khoa hung kipan tabang ahi jeh chun nasatah in hiche a dinga jong hi phat khat le, amaho hinkho kipehdohna ga hi, chule adang dang ho jouse igam le inam ngailutna jal a kipehdoh hinkho, amaho hinkho kipehdohna ga hi imu theina diuvin, tahsa le lhagaovin, hapan in ana pang jom jing ute ti jong chu kahin seinom ahin. Hijeh chun, nei ngaidam in lang emotional kahi lheh jeng in. Hijeh chun tuni nikho kagel lai le kalungthim a hin kahung lhun a pat in kipana dimset in hinkho kalungthim a ana um in, tuin kah jing jong chun Molnoi langa kaga che u le nom kasah dan na chu gamnoi a kiva, chujongle kultuh jong kaga che uvin, komla ho jong kaga kilo uvin, nom kasah dan dan u chu chomcha khat ahi vangin, ipi ham, hitabang hinkho hi, kamang kha hi nei le, Nom kasa mama jing e ti chu, tunia nute pate ho, khosung mite ho, chule lhangsung mite ho, tunia Jubilee hung ho jouse chunga keiman jong chang khat chang ni, gam hichan a hung kihung a kakipana kahin seina a chun, seikhel seival lam jongle kingaidam utin, keiman kakipana jal a kahin sei chu chan chu tante, kakipah e. Chu ni hitan tin, houlimna nei nom jong tamtah um nalai in tin, hijongle kiphatlamna nei um mai thei hin, nilhah jongle idam u le, lenkhom bol diu hin, chuphat sunga chu koitabang tu chunga thu kasei lou le kalolhin lou ding hi ti tia kigel a um kha jongle, lenkhom phat jongle phat lah thei hin tin, tuni houin sung program a, ahilou le hall mun program a houlimna phat chan chu ni hin tin, tua hi kipa thilpeh pehna le kipa thuseina phat hung hi ding hin, hiche masang chun committee ho, kaloi ho hi hung potdoh uvin lang, eihon ibanga iboipi vang uva hi ihelou lou jong um mai thei hin, masapen in chairman pa hung dingdoh le kipa um inte, chairman pa u hi Letgen ahin, ama hi secretary pa, Pa Thangchon, aban le treasurer Pa Jamtinthang, Golhang Manglun, Souvenir Assistant Editor hin, aban le kei hi Souvenir langa kahi in, aban le houbung lamkai, head deacon pu jong hung dingdoh le kipa um inte, lang mun a hin kipa thilpeh ibol diu hin, secretary pu jong hung dingdoh in lang, houin sung lang khu hung kitho diu chu langa hi kipa thilpeh neo neo ibol diu ho chu hung bol diu hin. Keiho sese lamkaina hi tunia hi nangin sa naneh diu hin. Sa lang bouseh kaboipi e kei. Jan lhah pat a chu kahinkho nom pan e. Sa kitha popo le kahinkho nom jeng. Jo phat jong le khun, boncha kei vai neh soh kei diu hin tin. Hiche chu keiho hung kiphondohna hin tin, tua hi keiho kona hi kipa thilpeh dinga kilom ho pehdohna kahin nei diu hin tin, chu chairman pan phat chang khat in la kit in lang, Manglun. Masapen a hi kipa thilpehna. Kipa thilpehna hi kahin nei diu hin, masapen in tuchung kin a dinga, song eihondohpiu, minister a kin thempu a eipanpiu, Reverend Doctor M Thongkhosei Haokip, hung dindohpeh le kipa um inte. Aban le hiche kipaman hi Pastor Pi Nu Lamneikim in hung pehpeh le kipa um inte. Ajeh chu ama hin hiche kipaman hi eihin ngaitopiu ahi jeh in ama hi kahin pehsah nom uvin. Hiche hi hung pe in lang, kipa thilpeh melchihna ahin, imacha chu ahipon, Jubilee logo ahin. Hiche hi chin dinga, keiho khumin an kichin diuva kahin peh nahi jeng. Abana committee langa konin jong kipa thilpeh khat kahin peh nom be nalai uvin, hichu chairman pan hin pe le kipa um inte. Abanin Reverend Tongle Haokip speaker, tu chunga speaker a eipanpi u ahin, ama hi tu le tua KBC a dinga president ahi. Ama jong hi hitabanga chu melchih dinga hi Jubilee logo khat hi UV print a kahin bol uva hiche kahin peh u ahi. Abana Pastor Paominthang Haokip, ama jong hi Souvenir thenso ahin, ama dinga jong hi hiche melchih thei ding khat kahin sem u ahi. Hiche hi head deacon pan hin pehpeh u le kipa um inte. Abanin Nu Lamkhochin, Pa Thomas, driver, ama jong hung dingdoh peh le kipa um inte. Ama hung jing lai in, tu chunga hi mi bol kha lou jong hin tin, mi bol kha jong hin tin, jongle thil neo khat kahin bol uvin. Speaker ho sese hin, ahilou le driver pa hin, amaho hin janlhah tucha ju ahin hom jeh uvin, tunia vohcha khat kithapi dem kati uva le, amaho hi kile lou khoh tah jeh in, Vannoi leiset ti ta, Manipur sunga dinga min angaisang pen, Jangsilsa, na. Hiche Jangsilsa hi, government jah lou cha khat nin, Jangsilsa hi kei khat khat kan chohpeh uvin. Hiche chu keihon jong san a tabang a kagel u ahi tan, amahon hiche sanga gel, sanga chu gel diu katahsan in, hiche treasurer pun, amaho sese hi. Amani pi ding, um chan pa chu kila han da chun, na hon kila lou chun. Na chan ne pa cha pu. Abanin gari tol pa chu la. Ahung lou le, koi jing, koi jing ta. Kipa me, i tou thei uva te. Aba. Abana hi, nu Lamkhuchin, GS pa jinu hin, aban le, nu Dimphuling, President pa jinu, amani jong hung dindoh peh le kipa min te, kipa vetsahna, thilpeh neo khat khat kanei nom uvin. Chuchu nangnin kipah tah in neihin lahpeh un le chun kipa min te, athil hi imacha hipon, Molvailup a kache lhonin, Jubilee kamang uvin. Hiche hi ngailutna jal in neihin pe uve tia kholanga mihon ana vetsah hon dinga kahin peh nahi pouve. Hiche hi chairman pan hin pedoh le kipa min te. Abana hi Founding Family kitin, chua kipa a thilpeh hung lahpeh ding hi, khat hi ahung tapon, Pu Jangkholet hi ahung tapon, committee hon lhunna thei ding in kingaito tan tin, Pu Demkhotong a ding hi, Pa Vanmang in hung lahpeh u le kipa min te. Hiche hi ka thilpeh diu hi, min vele thil chom beh ahisah mai thei u hin, khosung lim ahi bouvin. Khosung lim hi drone a kona kikah ma, hiche khosung lim hi, hiche khosunga houbung hi ka pupa ven ni phudoh e ta, insunga tah uva, kholai leng jouse vetsah thei diuva, hiche hung kibol ahi. Hiche hi. Chairman pan hin pen tin. Chuchu kipana jal a hung kibol ahin. Jing nung thai nung la khun, in a hung kikholai leng mai thei in, chuchu kitahna ka hol le diu e pa. Abana hi, chu, tu le tu in um tapon hijongle, chuchu alhunna thei ding in kingaito tan tin. Haosapu le Haosapi, Pu Jangkho le Nu Bungkhoneng hung dindoh peh le kipa min te, hiche langa hin. Tuchung Jubilee song hi amani hin, sum le pai ahin todoh lhon a, hung kibol ahin, kipa vetsahna, hiche hi kahin peh nom u ahin, hiche secretary pun hung peh peh le kipa min te, Jubilee secretary pun. Haosa phatah kanei uvin, koi tabang khat hile, sum le pai hahsa hiuvin mo jong hi, haosa hi vang uva. Ahivanga, khosunga thil khat kibol chu, iti chu vai kapan lou dem tia, khapat changa, hahsa tah hijongle, pan ahin la, ahin song kisemna hin, 50,000 le 6,000 tabang alut e. Hichu kahin seidoh nom e. Lim hung kikap jiu, kei thuphong in hung pang. Abana hi, khosunga ahan pen ho kiti le, khosunga tuni a vet dinga, kum 100 lhinna ni kimang jongle mu jou ta dinga ginchat um behseh lou mi thum tabang kahin lhengdoh uvin, amaho hi kipa thilpeh ti dam, lhahna thilpeh ti dam kahin peh nom. Amaho jong hi hung dingdoh le kipa min te, amasapen a hi, Pa Thangpao. Pa Thangpao hi ahile khosung mi chu ahi tapon hijongle, kholgam a kona Jubilee hin nungdal lah a, tahpen ahan pen ti dinga kalhendoh ahin, ama hin thilpeh kapeh nom in. Akho jong ja behseh lou maithei hin, akoma tou ho chun hin seipeh uvin, nang hin boipeh lou chun kipa min te, a Samson. Abana Pa Lunlet. Pa Lunlet chomlou ahile akhel thei dingin mi khat hung le kipa men ti. Hiche thilpeh hi houbung head deacon pan in pehpeh diu ahi. Pa Thangpa umlou ham? Aumlou le, Ningcha atunu chu hung le phante. Abanin Pi Thongkholing ahin, Pa Lunlet jong umlou ham? Pa Lunlet nahin, Pi Thongkholing ahin, Pi Thingja nahin, Pi Ningjalam, amaho sese chu ahi. Aban le, hung kigol doh diu a thakhat in peu te amaho chu na. Kan kou lhing lou lai ham mo, hung doh thuthu vo. Pi Thingja nahin, Pi Ningjalam ahin, aban le Nu Lalam. Pi Thongkholing, Pa Lunlet khel a chu koi hung amo. Pa U Kholu jong e na, hung kigol uvin lang. Kan sei dungjuiyin hung kigol vo, thil hi kan gol to chan uvin jo khat le. Pasal ho chu pon ve chang khat la chu na kho kei kit ding. Pa Thangpao lang hung ding in tin, Pa Thangpao khel a hung ding chu. Amasapen hin la chan ding jing o kho. Abanin Pa Lun na hung ding o, Pa Lunlet in tin. Abanin Pi Thongkholing hin tin. Amani chu hin sutoh in lang abana. Nu Lalam la. Hung lou ham? Hung thei khat hung le phante. Amonu hung e, pa me. Amaho sese hi. Tu chunga Jubilee a dinga, khosunga khohana kilhendoh ho le, Kolgam a kona hunga, hanpina kilhendoh ho chu. Kipa thilpeh kan peh nom u ahi. Hiche hi head deacon pan ahin pehdoh ding ahi. Lim hin kap uvin lang. Chomcha khat ding ding uvin lang, lim hin kap uvin lang. Ahi Gambih Pastor ho kiti le, Gambih sunga houbung kiphudoh til a pat na Gambih Pastor nipu ho jouse jong hi min phah thei chan ka min phah u ahin. Adam nalai ho jong ka min phah uvin, adam talou, aum talou ho, cha insung mite ho kimin phah in hijongle, tuni hin, ahung ho bou hi kipa thilpeh ka peh nom u ahin, ahung jou lou ho vang chu kingailu lheh jongle, ka thahpeh jou lou diu ahin, ka eng u asin na, khosung hung chonlut ho momo chu ka peh nom u ahin na. Hia chun, Pastor Thangneo, tu le tua apanmun hi Kanan Veng Central Church KBC number 9 ahin, abana Reverend Thanglen, Pastor KBC number 15. Hung dingdoh peh le kipa minte. Hung kigol thuthu vo. Ka sei dungjui chun. Abana Reverend Tonglal, abana Pastor Jamkho, Assistant Mission Secretary. Abanin Reverend Lamkhosih Chongloi, Pastor Independent Church KMC. Hung le kipa minte. Abanin Pastor Ngampao, Pastor KCBA Monoi. Abanin Pu Thangkhugin, Chairman KBC number 17. Abanin Golhang Thangjaho Haokip, Lasempa hin, ama hin. Amaho sese khatvei hung doh diu hen lang hile. Kipa thilpeh khat ka peh nom uvin, hiche hi hin peh le kipa minte. Akipa thilpeh hi imacha hipon, neocha cha hipon, hijongle ngailutna jal a hung kalsong nahi jeh uva chu ngailutna neitah a kabol khamkham kahin bol u ahin, hoi hijongle ahoi e. Hiche chu. Lasempa hi pon joh kahin silpeh nom uvin na. Hiche hi Lasempa chu pon joh kahin silpeh ding dan u ahi. Kipa me, kipa me. Abana hi, tu chunga hin cameraman khat inei uvin. Ama hi ngailutna jal a sum le pai la lou beh a, lim in kap piu hin, ama hi Golang Holenmang ahin, ama hi pon khat kan silpeh nom uvin, langa hung dindoh peh le kipa me inte. Tulai hi, asang asang lutna min camera la ahin, ahinla ngailutna jal chun ama hin, keiman free nang kappeh nauvinge ti jeh a chu ama koma hi kipa thu kasei uve. Hichu kipa thilpeh dinga lompi u chan chu ahin, abana hi, abana hi, chanute ho, khosunga kona jinei doh ho jouse hi, amin chen hung kisim lha le sot ding ahin, na kihet soh kei nauvin nangho jong. Hung dingdoh soh kei uvin lang kipa thilpeh neo neo kapeh nom uvin, langa in hung doh lou chun kipa me inte. Hung doh vo, hung doh vo. Melchihna ahin. Jubilee melchihna ahin, langa hin. Hung kigol uvin lang, anoiya jong na kigol thei u, chunga jong na kigol thei u, mi hung tam thim ding ahin na. Hung vo, hung vo. Molvailup a kona, ni jinei doh ho, chanute ho, jouse kisei hi. Amaho hung kigol jing lai uvin, tu chunga thil kibolna kitong ho hi, akibol khel ahilou le akikou khel jong um ding ahin, hijongle chu chu seida tau hitin, kasei nom chu, tu chunga hi pastor ho hijongle, ahilou numei jinei doh hen lang hijongle, ingailu uva hung, khosung hung chonlut sese hi. Kipa men, tu hin abana thilpha kabol nom u hi. Tu chunga General Secretary pa le loinu ahungin, aban tah le Reverend pu le loinu ahungin, amaho chunga chun thilpha kibol tan tuin, pastor ho sese chunga thilpha kabol u le, ajite ho hi kageldoh kit uvin na. Hijeh chun ajite ho sese hi, lungset tah in khatvei hung dindoh piu le ti hi kan ngaicha uve. Ai. Pastor Tonglal jinu ahin, Pastor Thangneo, Pastor Thanglen, Pastor Ngampao, Pastor Jamkhou. Pastor Seboi, loinu, Nu Haha. Pastor Ngampao jinu hung tan na. Haha. Ti chu chu me a tua chu me o. Nilhah lenkhom a hi, Kikim. Kan lah kit diu hi. Tua hi pi doh lang kan bol le, nilhah lenkhom phat le, lah lut kan bol kit diu. Pastor pi, gampi pastor pi. Gampi pastor pi. Nang ka ngo ko e, nang lit na ga mai na e lai. Achaina lang ahitai na. Chi kichai chai le, bongsa ineh u le, vohsa ineh u le, kikhen diu ahitai. lenkhom bol le item jong um behseh lou in. Ajeh a kasei banga chu numei ji nei doh jong chu ipi ham khat na nei kigin diu, pastor jite ho jong ipi ham khat na nei kigin diu. Anopna thei chan a lenkhom bol diu ahi. Lim hin kap uvin lang. Kipa me, taona mun u nei jou u tin. Lenkhom a, lenkhom tah kah a jao sese jong chu prize hung kibol thei, hung kibol mai thei kit ahi jeh chun. Keiho committee ho jong mi khat beh in bol mai thei u ahin na. Hia kiniam tah kai ti nga nga jeng u ahi. Chuchu tusun program a kimanchah nau hin tin. Ajou a isei bang, chu tot tabang, tah tabang a isei bang, chu nilhah le hin. Khosung nungah golhang ho lamkaina hi lenkhom bol diu hin. Chuchu lhah soh kei diu hin. Hiche hi athupi pen a chu chanute ho, khosung hung nungvil ho. Tuni nikho a loupi tah a hung jao ho, nangho ding gelkhohna, hilai mun a nilamsa nahi jeh uva chu khatvei beh nanung lam kit na diu ngaitona hung kibol ahin, thanom tah a nang pan soh kei diu ahi. Hichu kahin sei hin tin, hiche kichai teng le hin, ibu neh diu hi pung 2 makhai kiti in, tua hi pung 1 lha ding, pung 2 lha ding ahitan, hung kitoh chat ding ahin. Hichu hung kichai chai le, noi langa iche suh uva bu ineh u le, hichu tunia program hung kichai nau hi ding ahitan. Tuni songmun a pat ahin, ikipat til uva pat na, phat hom toh a kahung panna, lamkai kahung panna hin, mihem hina bolkhel jong tamtah um ding ahin, seikhel jong tamtah um ding, mi lungnatna thei jong kiseidoh mai thei, mi jachatna thei jong kiseidoh mai thei, chu jouse, Pathen min in kingaidam ute ti chu avel a ngaidam kahin thum in tin. Phat te ho chaina ding, kilhadohna dingin, kikhenna dingin, houbung la number 28, Pakai phattheina neilha uvin ti hi, mipi jouse bonchan ding u hitin, taona hi Pastor Ngampao in taona hin nei le, hichu tusun program kichaina hi ding ahitai. Kalung kipa dimset in. Nang ngailutna lung neipiuvin. Khat cheh in neilungset un. Neithahsem un, tha neipiuvin. Gamthim kajot laiseuvin. Thangvah toh thon kachoi a nui. Na thupha neipeh jal un. Na mi huhhingna ga pung hen. Leiya kahin laiseuvin. Tahsan um tahtah neisouvin. Hiuvinge tahsan jingna. Vantil eipuitou ding hung chu. Anungjui ding kipah a. Christa toh vaihom khom theina. Tonsot gimlou vangam a. U le pa te khanga kipatna. Thina muthima um ding mite ho, nei huhhing nau nikho akipat ni a kipan. Tuni Pakai kum 75 lhinna nikho loupi tah a Pakai achesa kum 4 kum 5 sunga hung kigong program te ho, jan hi tuni nangma Lhagao Theng mapuina noija kalemkhom uvin, tuni nikho thupi tah jong kagonu program nangma houna, tengle Jubilee kin theng kimanchahna ho, tuchan chana kakimanchahna ho neimapui uva jona neichan jal uvin kipa thu simin namin kathangvah nahi. Pakai Pathen, hiche program a hung lha nalhachate ho ahin, tengle haosa upa tahsan chate ho jouse jong Pakai Jubilee vangbohna toh khat chang cheh a phatthei eiboh dinguvin nakhut thenga ahung kilhan in katao ahi. Chule Pakai, houbung mite a dingin jong, kagamsung uva ding, tengle Pakai, kalhangsung uva dingin jong, hiche khomun a hi hitobang loupi tah nikho a kakisuhto kaseh uva, houbung mite mailam, tengle tahsan chate kamailam hinkho uva, na Lhagao Theng in nalungsetna noiya eimapui dingu le, tuni nikho a kanei lai u program te ho ahin, tuni hiche program kichai tengle hiche muna kipatna Pakai office kile ding nalhachate ho jong kabonchauva eimapui dingu le, hiche Jubilee a dinga hung lha houbung mi kengnei nute pate ho jouse jong Pakai, ahung kondohna mun u anung lhun kahse uva jong nangman namapui kit dinga nahenga lhan uva katao ahi. Committee ahilou ahile houbung mite hon ngailut jal a anlui u hiche Jubilee ankong kasokhom dingte ho jong Pakai, kathacholna ho ahilou ahile thabeina ho jouse kilenna ho, nungdim kitna le hatna kanei dingu kalval a, lhagao a jong Pakai antui tah sohkhom jing kahina dinguva melchih jingna asoh theina dingin, akisagim te ho jouse jong phatthei boh ding le nachate ho dinga jong Pakai loupi tah a hiche ante ho eimanchah peh kit dinguva, jona neichanna ho chunga kipa thusima Jesu mina katao ahi Pakai Pathen.